Nîşka ka hêrs bî, şeytan çî kerd, hêrsî hiddetî ard. Yo va en pê tirrî da, cinî ardî kerdî camî îla her o mi va la, la eger cinî ma rî di, cinî Homa nîkerdî, bişirî kerxana biçem la her sebî. Edepsizî bikerdên zê bi cendirman bişên, bişên cendirman het, bişên daîre cendirman. O biremên bişên de memleketan. Her ca vila bên her aw çi asewîn. La mi çimî tu vet, mi rind kerd. Ez rind kena. Wellahî şima nêkî mi va. Ay va, Homay Teala mutleqa nusret dan ma. Ma bi enê cîna ma şima qelem. Ya şima enî ma, enê ve gurê bêrînî ke. Mîz bikî, ki şima ser bikî, ancî ser bikî. Şi hemd sena bikî, enê rind. Enê mîzî rind o, tu çî mîz kerd mi ser. Lakin ya edepsizî kî, ma amey, ena riswatî sebî. Cinî namusî merdiman. Cinî şerefî merdiman. Cinî saadet selametî merdiman axiret. La cinî kilîtê merdiman. Kê merdiman, temam namus şerefî merdiman, konu dê çi cinî. O wextê cinî enê sadiq bû, saadet selamet, saadet. Lakin xayin bû se felaket antı sana. Tu şikr aynı ki, wu tiki melê her kitabay da Şêx Çeker. Cinî anu nimaj dano kerdiş. Anu camîyan. Çira cinî misilman o? Çiqa salih bo, wextê peyamber de kitab ano. Cinî jî helal dil, meselê helal, yê jî helal, heram mi rî çi yo, yê jî heram o. Wezîfeyê dîn çi yo, mi rî ma ferqî ma de, limaj û îbadet ferqî ma û cinîyan çin o. Yew çîk esto mesela, hec, cume, ser ferz nîyo. Îmamtî nêeşken bikir, lakin diger bir çiyan de ferqê cinî camêrd çin o de îbadet. Ê eşken bêr camî, eşken îbadet bikir. Îtaê Homê bikir. Cemaet ruşu. Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabî vanê. Wextê şînî kê sahabîyan, cinî sahabîyan amêne peyamberî, misafirî peyamber xizmet kerdên. Caiz o, merdim şêr misafirê şêr kê. Yoyî mêrdeyî uca bo, cinî la caiz o, ci rê sewab o, şêr û xizmetî misafiran xwu biko, mêrdeyî uca bo. Wextî sahabeyan, cinî şînî hard, cinî amêne camîyan, kalmeyî dest bi herb kerdên. Ha, cinî Medîne ra heta amê uca, în jî herb kerdên. Hin cinîyê ke zaf maqul bi, eşrafê Qureyşîyan bi, wextê bi misilmane, destê xwu guret, ard heta ame Iraq, heta şi, pê ordî Îslam defê xwu dên piro, misilmanan sahabîyan ra vatên, êro rojê şima wo, şima zemanêkî bi peyamber herb kerdên, bi Homê, êro zî êro lazim o şima gerek qabê Homê, qabê peyamberê Homê bi kufr û delalet ri, bi putan herb bikirên, nusret bidên dînê Îslam, şerefî, nusretî dînê Îslam îhraz bikirên, metersên, heyatê xwu ra metersên, heyat çik nîyo, him va heta şehîd kot. Çi? Ina ay ra merdim senî dinya de, şima camêrdan goşdarî bikên, merdim senî dinya de cinî wextê embazî merdiman biko, sadiqane bixebito, dinyê merdiman rind beno, kê merdiman beno rind. Wextê eger cinî xîyanet bikiro, sadiqane nîbi, xeyrê a kê çin a. Dîn jî êno, eger cinî camêrdê xwu de, cinî nimajê xwu de, di roceyê xwu de, di zekatê xwu de, di hecê xwu de, di her çîyê xwu de embazî mêrdeyê xwu de nîkiro, yardimê mêrdeyê xwu nîkiro, teşwîq û tehrîkê mêrdeyê xwu nîkiro, di îtaê Homê de ew camêrd di îtaê Homê nêvirazeno. Ira însan zaf meyal o, xeberê cinîyê xwu keno, di rindî de jî keno, di xirabî de jî keno. La Hezretî Adem qabê xatirê Hezretî Hewa nêbi, şi xeli werd. Bê emrê Homê kerd, yanî sehwen la qabê xatirê Hezretî Hewa. Nayê ra en xilqet camêrdan de esto. Qabê xatirê cinîyê xwu îbadet jî Homê keno. Qabê xatirê cinîyê xwu îsyanî jî Homê keno. E wext cinî salih bi, pak bi, temîz bi, cinî zaf camêrd esto. Qabê xatirê misilmanî, cinî xwu zî ben misilman û beno salih. Çikî merdim êsî salih, şêxî, melayî, qabî xatirî cinîyanê xwu benî fasiq. Benî gunehkar. Her çî kên, îsyanê Homê kên, çira? Cinî teşwîqî keno. Ne ay ra, ez zaf çîk rind kena. Her çî, çiqa çî rind o. Her çî ku şima pê resenî selamet, şima resenî seadet, hem ê dinya axretî. Ay ez zona, o şima rî vana, yo yî memur a, gerekî şima rî vajî, o keyf xwu ra nîyo. Wellahî ez keyf xwu ra bînî, ez in Remezan keyf xwu ra nîvejî. O çîk nîbi, lakin mecbur a, nişkena. Nêkirî banî Homay Teala, Homa ezab keno. Axiretî xwu ra tersena, ay ra yena. Gerekî eno ezîyet dana xwu. Nê çî şima ra, menfeetî şima, ya werdişî nanî şima, wele çîk şima rehetîk nêdano. Zewqêk mi rê nêvirazîyeno. Lakin ezîyet û tehamulê a ezîyet kena. Çira? In beden, merdim çiqa ci rê xizmet pênî de beno, werdişî xwu rê her weno, ew katê merdiman şino, goşt merdiman şino, beno kono bin her, kono qeber, şino. Yo faydeyêk ci ra nêvejeno. Inay ra keno. Emru, gerekî ez, misaadê min, hîrê aşm misaadê mi esto, ez xwu rê bixebitî, badê hîrê aşm misaadê mi çin. Misaadê mi bibên mi nêkerde. Heta êro xewsî êro in zeman de xewsî esto. Aw emrî yê ame. Ti hinî dinya de meşgul nêbenî, bi qasî hîrê aşm misaadê tu esto, xeyr hîrê aşman misaadê tu çin o. O ez nişkena ina ay ra in ezîyet vînena, lakin Homay Teala nusret do. Heta ti mi dî hema ma in wezîfe nêst. Di melaîke amê, honde va ma ayêk ma amê erd, Bedir de ma di heb têna enka rî erd mendî, ma amê, ti de embazî kenî, ti de gêrenî, heta ti wext bigîrî ma nusret danê tu, Homay Teala faydê tu misilmanan virazo, ma amê ti de embaz, ma ti de gêrenî. Eno nê ê tu, nê ê min o, yanî eno ze yo lutfêk Homê yo, rehmetê Homê yo, af û mexfîretê Homê yo. Homay Teala şima rê îhsan kerdo, daw şima, şima bî baş û başî wazenê, de enê dewam bikirên, ena ray ra meyêrên, kam û xîlafê vatişî mi vajî zira. Wele zira. Yanî yo mi ra êr şima ra rindî rind biwaştên, ez şînê mi lew nayê destî yê û mi nîkerdê, mi vatê elhemdulillah ti estî, ti in wezîfe vîn, wele nîvînena. Yo şima rê rind, selametî û rindî bîla iwed şima rê biwazo, emek bido, şima ra çîk teleb nîkiro, çîkî şima ra nîwazo, çin ya bibên, mi in wezîfe nîguretên û ez ezîyet nêdên xwu. Lakin çi? Yanî ay ra ay tikî vanî zur a. Hesî çî ku xîlafî vatişî mi vajo zur a. Wellahî her çî ku ez vajî vatişî Homê yo. Vatişî Peyxamberî Homê yo. Vatişî aliman o. Vatişî Şêx Seîd Efendî. Vatişî Şêx Riza Efendî yo. Yanî ay ra xeyrî çîkî kîsê xwu ra çîk nêvana. Eqlê xwu ra çîk nêvana. Ez zey şima xwu rê dembîyena Homay Teala qusûr mi af bikiro. Min misteheq ezab xwu nêkiro, ezab xwu ra bixelesno, ez ay xwu rê wazena. Min ay ra kam vajo, nîd û ilmî hîn çin o. Zaf zêde. Mîz ka hêrs bî, şeytan çî kerd, hêrsî hidetî ard. Yo van en pê tirrî da cinîyan, cinî ardî kerdî camî îla her o mi va la eger cinî ma rî de cinî Homa nîkerdî bişîrî kerxana biçem la her sebî. Edebsizî bikerdên, zê bi cendirman bişîyên, bişîyên cendirman.